Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal, relata ponte Bolubu, Postu Administrativu Cailaco, Munisípiu Bobonaro, la tama iha kontratu reabilitasaun estrada Maliana Cailaco, tanba dezeñu ponte ne'e foin remata no sei tama ba iha prosesu tenderizasaun. Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal, informa lia hirak ne'e ba jornalista sira hafoin remata serimónia lansamentu iha Postu Administrativu Cailaco, Munisípiu Bobonaro, iha sábadu loron 8, fulan Agostu, tinan 2026. Governante ne'e hatete, ponte Bolubu iha Cailaco, Munisípiu Bobonaro, la inklui iha kontratu lansamentu reabilitasaun estrada Maliana Cailaco, tanba dezeñu ponte ne'e foin remata no Autoridade Nasionál Dezenvolvimentu, ADN, halo ona verifikasaun antes tama ba CAFI, hodi kontinua prosesu aprovizionamentu no tenderizasaun. Ponte ne'e ita la inklui iha kontratu ne'e tanba ninia dezeñu foin mak remata, ADN halo verifikasaun ona. Tempu badak lori ona ba CAFI, hodi haruka ba aprovizionamentu bele prosesu tenderizasaun no ba kontratu. Ha'u espera katak kontratu ida-ne'e mós bele asina iha antes de fim do ano 2026. Mais ou menos ponte nia naruk ne'e, mais ou menos. Ponte nia naruk ne'e, se ha'u la sala, kuaze 80 la, 60 e tal metros. Ne'ebé, rohan ne'ebá. Haree loos ponte ne'e ida la, ponte rua. Ida sorin tama. Bele verifika mós se haree ida. Ne'e ponte tempu uluk kedan, tempu nia naruk tempu uluk. Depois ida maka udan ne'e sobu tiha, maibé ita mós prepara ona dezeñu para atu halo konstrusaun. Orsamentu ba ida-ne'e rasik ka? Ida-ne'e sei iha verifikasaun. Espera katak semana ida tan, haberá hatene montante, hodi haruka ba aprovizionamentu, hodi halo prosesu aprovizionamentu. Ita bele, ha'u hatete ba sira, ida-ne'e ita bele aselera antes de fim do ano. Karik kompañia ida-ne'ebé mak sei kaer? Ida-ne'e ba prosesu aprovizionamentu ka lae, ita labele hatene kompañia. Maibé tuir Exelénsia nian ida-ne'e bele kompañia nasionál ou internasionál mak bele? Bele nasionál, bele mós internasionál, depende ba sira-nia kompetisaun, maibé ha'u fiar katak ita sei haree liu ba sira ne'ebé mak iha primeiru, sira lia aprovizionamentu, ne'ebé kapasidade finanseira, no mós kapasidade ekipamentu. Ita bele fó projetu ba ema ne'ebé, projetu sira boboot hanesan ne'e, mas sira ne'ebé iha osan la iha ekipamentu, projetu ne'e la la'o. Iha projetu haat semana mak ha'u kansela, tanba sira manán tender, iha fulan 6, fulan 7, balu to'o kuaze tinan la la'o, tenke ser kansela. Kansela i fó ba kompañia. Agora funsiona i la'o hotu ona, kuaze progresu ne'e di'ak, ne'e mós ita espera katak meados de 2027 bele konklui ponte Tukuluru, ponte ba Suku Durai, estrada sira balu ida rua tan, kompañia ne'ebé iha kapasidade, sira ezekuta lalais. Ministru Obras Públikas espera kontratu ba ponte Bolubu bele asina antes finál tinan 2026, tanba ponte ne'e iha aproximadamente metru 60 to'o metru 80, no ponte rua kedas. Membru nonu governu ne'e esplika, orsamentu ba projetu ponte ne'e daudaun sei iha prosesu verifikasaun, enkuantu kompañia ne'ebé sei halo projetu sei determina liuhusi prosesu aprovizionamentu, tan Ministériu Obras Públikas sei foka ba kompañia ne'ebé iha kapasidade téknika no ekipamentu sufisiente hodi halo projetu ho kualidade no la atraza implementasaun. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.